Hello, good morning students, hello families. Okay, let's start with a new class today, yes? First of all, today is Wednesday, okay, very good. Okay, I want to tell you that the weather, okay, it is sunny, great, okay, good. And there are all the activities ready for you to start working and doing them, okay? Well, first of all, there is a song, ¿sí? Van a encontrar una canción about feelings, yes? And now we're going to do like a kind of dictation, yes? Como un dictado, ¿ok? Entonces, les doy tiempo acá un ratito ahora para que vayan, busquen un papel o el cuaderno mismo, lo que ustedes prefieren. Después el papel, cualquier cosa lo pueden pegar en el cuaderno, o buscan el cuadernito de inglés, lo abren donde corresponde, colocan la fecha, colocan el clima, okay, the weather, your names, okay, and we're going to write sounds. Yes, you're going to listen to me, the sound, okay, to me and the sound, and you're going to put a circle on the sound you hear, okay? So, here I have the sounds. Aquí tengo los tres sonidos que hemos estado viendo hasta ahora. Yes? Good? Okay. First sound. Think. Listen. Yes? Did you write it? This is sound. Bien, ya está escrito, ya lo hicieron, circulito, el sonido, todo perfecto. Bien, ¿lo hicieron bien? Great. Another sound. One more time. Very good. You write this sound. Yo sé, estoy segura que escribieron este sonido, porque son unos great students, I know. Good. And is this one. Sound. Okay? Sound. Good. Yes? This is what you have to do. Okay? Esto es lo que tienen que hacer. ¿Bien? Perfect. Okay. Bien. Y además de la canción sobre los sentimientos, de esta tareita sobre el dictado con los sonidos, también van a encontrar una imagen, an image, a photo, a picture, that you have to describe it. ¿Qué significa? Bueno, tienen que contarme lo que ven en la imagen. Todo lo que las palabras que ustedes conocen en inglés, la usan para describir la imagen. ¿Sí? Pueden que encuentren una persona, pueden que encuentren un animal, no lo sé, surprise, but pay attention, fíjense y me comentan en un videito. Acá en la plataforma ya está todo listo para que ustedes trabajen. ¿Ok? Let's go and let's work. Bye bye.